XMA 18 Imfumo wa hina. Best Xitsonga hip hop song. Lava iva yimela ku langwa. Hey, Time Free featuring Lolinette Nkari. B. Can I say Chibulwa? C. D. Michaels Makelwane. D. Spola Daya. E. Socha B featuring Prefix and Karani. Kuvota eka xiyenge lexi rhumela rito hip ku nga HIP na letter nqambi leyi u langaka yona eka 45859 SMS i R150 ta mahala a ti tirhi. Ku vota swa pfala hi vusiku bya ti 26 October 2023. Nomboro yin'we vota kan'we ku na swipimelo. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Imfumo wa hina. #XMA18